Bueno, iniciamos esta aventura nuevamente. Vamos hacia... Hola, ¿cómo están? Un saludo para todos. Para mi primo Darwin. Y no es que vayamos trotando, no. Vamos agarrados de un camión. Vamos rumbo a la finca del abuelo. Eso es... Bueno, es por allá atrás de los túneles de Boquerón. Les iré contando durante este video. Así que... bienvenidos. Vamos a acampar, vamos a comer, vamos a pasarla buena. Así que un saludo para todos y... ¡Nos vemos! ¡Nos vemos! Muy bien, aquí en este punto donde anteriormente estaba la lechonería, bueno, ya no está, pero pues es popular por eso. Se gira hacia la derecha y ya ingresamos a lo que sería uno de los barrios que se convirtió, un barrio que se convirtió en una invasión que se convirtió en barrio aquí en la ciudad de Ibagué. Y luego de ahí vamos directamente hacia los túneles. Son exactamente 2 túneles que se pasan. Aquí, como podemos ver, están adelantando obras de lo que es la construcción de, no sé, es una de las variantes, no sé, unas ampliaciones ahí que están haciendo. Y listo, aquí vamos. Son aproximadamente que una hora en el carrito para llegar hasta el punto de bajada y poder arrancar la caminata. Entonces aquí vamos. Acercamos a uno de los túneles. Esto, al ser zona rural, pues bueno, el estado se olvidó en gran parte de este sector. La vía está supremamente en mal estado y el túnel es reflejo de eso. También cabe resaltar que este túnel es uno de los más antiguos, si espero no equivocarme, de Ibagué. Así como este hay otro, el otro es más largo, pero igual la vía es el mismo estado, no está ahí pavimentada, no hay buena iluminación, como lo pueden ver, en noche es muy oscuro. Carros bajos, yo he metido mi carro y es un sufrimiento el camino, por eso en esta oportunidad me vine en el Jeep. Entonces, este es uno de los túneles de esta travesía. Y ahí se ve ya la luz al final del camino. Durante el recorrido pues se van bajando algunas personas del Jeep. Entonces van descargando, no falta la loca que marea. Viene el blanco. Ahí está el famosísimo Fito. No le va a bajar. Como tal, esta zona es cafetera, sí, es bastante cafetera. Y para donde vamos a una finca cafetera. Es muy lindo, es muy lindo. Aún falta algo de ruta. Pero bueno, en esta paradita pudimos descansar un poquito los dedos, porque ya me dolían bastante. Y así es como se pasea en algunas zonas veredales del Tolima. Ey, el collar. Emprendimos el camino de nuevo y aquí vamos. Ya queda, ¿cuánto queda para llegar al planchón, vecino? Al salón. 15 minutos. 15 minuticos todavía y aquí vamos. Aquí vamos que vamos. Si van a venir del Tolima, esos son unos tipos de transporte en las zonas veredales. Es chévere, es diferente pues la aventura, ¿no? Entonces hay que disfrutarlo y vivirlo. Una de las cosas más ricas que hay es el popular masato. Entonces vamos a servir el masatico. Vamos a servir el masatico. Miren cómo está de espeso. Miren cómo está de espeso. Es humosito. Ya estamos en la finca y más rato les muestro videitos. Estamos en una de las fincas en zona de alimentación. Aquí con mi Fitopú que no se me despega. Allá Darwin, hasta José, Santiago. Y quiero que observen este paisaje. Miren la vista
tan deliciosa que tengo un cultivo de café de fondo espectacular. Una montaña grande al final. Un cielo azul hermosísimo. Esta es la vista que nos acompaña. Espectacular. Bueno, y así está. Parece agosto. Bastante viento. Mire, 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 mire. Y el paisaje, pues bueno. Bueno, salimos un momento a hacer una caminata, bueno, como tal, allá donde se ve la luz, hay una fiesta, unos 15 años, y pues estábamos en los 15 años, ahora estamos descendiendo al lugar donde vamos, miren Rafito, donde vamos a armar las carpas. Todo el mundo quiere acampar, normalmente siempre lo hacía mi hermano y yo. Pero bueno, en esta oportunidad todos quieren, así que el grupo está grande. Ahí llegó Santi, que estaba chupando trompa. Ah, no, entonces no. Y ya, vamos, descendemos. Esperamos que más tarde el cielo, se supone que estoy enfocando el cielo se despeje y podamos ver algo de estrellas. Así que probablemente en la madrugada pueda grabar una pequeña clase de estrellas y constelaciones y todo el tema. Vamos a hacer una fogata. Así que bueno, este es el Tolima hermoso, este es nuestro Tolima bello. Esta es una zona rural en la ciudad de Ibagué. Estamos de exploración nocturna. Sabroso, sabroso. Quedó la otra porque Araceli no hizo cama ya. ¿Sí? ¿Quedó otra carpa? Sí, queda una carpa. Pues tráigala. La amarilla suya. ¿Armarlas? Eso cualquier momento llega a meterse alguno. Alguien ha necesitado que quiera. Mire, mujer. Bueno, gracias. Mira, es que esto lo ponen debajo, esto es larguísimo. Sí, O la ponen doblada como ustedes quieran. sí, para que no Para nos que van a se ignorar. protejan, para que se protejan. Bueno, gracias. ¿Dónde la vas a- Ahí, sí, señora. Si necesitan más, yo les traigo más. Bueno, señora, gracias. Listo, gracias. Sí, estoy grabando. Ah, bueno, aquí estamos intentando armar la carpa, mi guerrerito. O sea, y es prestada. Pero ahí vamos, ahí vamos. Vamos a acampar prácticamente, vamos a armar que como 4 carpas. 4. Ahora vamos a hacer fogata, entonces pendientes que esto va a poner mejor, poner sabroso. Sí, es que es hermosito. ¿Será Santiago que no me ayuda? Con las nenas. Yo sabía que no me podían quedar allá, que tenía. No, yo me vengo a cambiar unos zapatos. ¿Y se vuelven a subir? ¿Listo? Vamos primero lo primero. Y como estoy acostumbrado, acampada no es igual si no hay una fogata. Aquí le improvisamos un poquito y está súper desordenada, pero es muy lindo, es muy rico. El frío, en este momento yo creo que estamos a unos 10 grados, hace bastante frío. Y yo en mis mochos, pero la fogatica nos ha calentado un poquito. En este momento estoy solo, me acompaña Diego. Saluda, Diego. Pero ya el resto, no sé, se fueron a mamar gallo. Bueno.
No, y para encontrarlo como berraco. Anoche lo encontré 2 veces. Uy. La belleza del café. Este fue el sitio donde acampamos anoche. Muy lindo. Y ahora nos espera una tamalada. Vamos a comer. Vamos a comer tamal con lechona. Así que bueno, ese es el proceso. Hoy hay Tour de Francia, entonces también vamos a dedicar parte del Tour de Francia. Vamos a ver jugar también a James, entonces el plan va a estar muy bueno, vamos a ver deporte. Ya les iré mostrando qué comeremos y demás cositas. Chao. ¿Por cuánto me vende este perro? No. Ya me vi yo con ese copete ese derecho. Pero le queda dicho. Debemos tirar, luego tiró más y la alguna le dicen que yo te ¿Qué sería hacer esto? Sí, ya la tengo. ¿Qué? yo la hago más que ¿Pero sirvan qué? Dame 5 millones. Le damos los gatos. No, hágale a mí tampoco. se tiene harto pelo. Buena. Esperen. ¡Se fue el tajo! ¡Se fue el tajo! ¡Se fue el tajo! ¡Se fue el tajo! Ahí cayó en la sábila. En la sábila. En la sábila, en la sábila.
Pero así se despide este viaje. Un tema muy familiar, ¿no? Pero se pasó muy rico. Y como siempre la invitación es a visitar, a viajar, a conocer, a vivir Ibagué, a vivir Colombia, a vivir el Tolima. A salir de la casa y sin importar cómo sea el viaje, sin importar cómo sea el paseo. Hay que disfrutarlo.